Gari bon·ao me·a-me·siakmano ra·baenga nang·ona. Ra·chakjoba nang·na ra·chakpabo chingko patigimin rangkamrang. Sasa chonokmake kamal baksa chonga, chingni aganchio, chingni janggi jamana, janggi on·chakgipana, chingni Apa Isolna. Apni pret nokgipachini jemjemrogipa a·gilchigilbaoni ra·baenga nang·na ka·srokbee Gitel an·tang man·a uniko. Gitel chinga on·a tangka sona rupa chinga man·de mangmangsa. Grape chinga papo rongtalja ching ka·tong rongtalatbona an·chingko. Sasa chonokmake kamal baksa chinga, chingni aganchio, chingni janggi jamana, chingni Apa Isolna. Ra·bachenga nang·na ruti drakha chuko bolion aganchio. Ong·gen nang·ni be·enni be·en aro an·chi chingni janggin cha·ani. Sasa chonokmake kamal baksa chinga, chingni aganchio, chingni janggi jamana, janggi on·chakgipana, chingni Apa Isolna. Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na indakemingna. Ia chinga da·o salijok, 3 bajirang ong·aha, 3 bajio chinga da·o on·kangani gitko chinga video tarie man·aha, indakemingna na·simang da·o nie matchota ine chinga bebe ra·a aro ka·donga, indakemingna na·simang ia video-ko namnik ka·genchim ong·ode like ka·bo aro subscribe ka·bo. Aro chinga mikkangchi nambate tarie dakangna jotton ka·gen. Na·simang na·simang man·aigen. Indakemingna nisoenggipa sakantikon mitelan baksa. Bye bye.